Huijak koktwmani bisingtwi phatar hasteni phainai NL01L7109 marini khungsa truck malkhungo manjakha 9500 bokol yaba tablet. Patimungo truck malkhungni driver Debobrata De no romkha Bagbasa thanani police. Romjaknai truck driver ni tongthai Udaipur amchaio. স্যার, কালো প্যাকেট পাওয়া গেছে। Haino hai phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha North Tripura hangkorni police. Huijak koktwmani bisingtwi phatar hasteni phainai NL01L7109 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 9500 bokol yaba tablet. Patimungo truck malkhungni driver Debobrata De no romkha Bagbasa thanani police. Romjaknai truck driver ni tongthai Udaipur amchaio. Manjakmani o yaba tablet truck malkhungni kaisa huijak khotolo dajak tongmani. Swkangni simino North Tripura hangkorni police ni thani huijak koktwma sokphaijak tongmani. Phatar hasteni phainai NL01L7109 marini khungsa truck malkhungo kwbangma marini phekjaknai manwi Tripura hasteo phaiwi tongo hwnwi. O koktwma mankheno North Tripura hangkorni SP Bhanupada Chakraborty ni twidulmung bai Bagbasa amchaio o truck malkhungno kasukha police. Paithago NL01L7109 marini o truck malkhungni kaisa huijak khotolo manjakha 9500 bokol yaba tablet. Patimungo truck malkhungni driver Debobrata De no romkha Bagbasa thanani police. Romjaknai truck driver ni tongthai Udaipur amchaio. Manjakmani yaba tablet rokni hatio hatidor 4.5 crore hwnwi sakha North Tripura hangkorni SP Bhanupada Chakraborty. একটা গাড়িকে ডিটেইন করা হয়েছে এখানে। গাড়িটার নাম্বার হলো NL01L7106। সেই গাড়িতে তল্লাশি চালিয়ে 90,000 ইয়াবা ট্যাবলেট সিজ করেছে এবং একজনকে অ্যারেস্ট করেছে, যার নাম দেবব্রত দে, বাড়ি উদয়পুর, গোমতী ডিস্ট্রিক্ট। একটা এনডিপিএস কেস নেওয়া হয়েছে। যে ইয়াবা ট্যাবলেট সিজ করা হলো, এটা তো খোলা বাজারে বিক্রি হয় না, কালো বাজারে এটার মূল্য, যেটা নেটে দেখলাম এক্ষণে, 4.5 কোটি টাকার উপরে। NDPS tei kerongo FIR naharwi chasalo romjaknai truck driver no dorbar nogo tisakha police. Bureau Report, Chini Khorang.